Анатолий Егорович, ам сірер пазох наа книга сығарыпсар, «Кӧлініс кӧглері», ӱзінҷі чардых. Ам махтаныбызар, хайдағ мында наа нимелер, хынығ ниме пар. А ниме, чазырбин чоохтаза, мин кізілерге тіпчем, частар парча, кізі улуғайча. Анаң пілчең ис пайымны, хайди сағынчам, хайда парыбысчаң. Хаҷан, хайди пістің чон орта чоохтапча зе. Ӧлбеске тӧреен кізі чоғыл тіпчелер. Хаҷан полза тузы читер ох. А нинҷе-нинҷе хати кӧрерге киліскен, истерге киліскен улуғ частығларнаң. Оға таң ачырғанчалар, хомзынчалар. Улуғ мин кӧзідімге, мында пістің саблығ тахпахчыларыбыстағыларға сағыс пар, я. Нинҷе кӧп кӧглерібіс чӱрекке истіг пирбин тіпче, пісті изелепчелер мында. Ниме, піс чох пол парзабыс, ол пістің тахпахтар уже пістің хада чіт парарлар. Пірдеезі пілбес аны. Пірдеезі сарнап чӧрбес. Пірдеезі піске кӧкпес. Пілбестер дее чир ӱстӱнде андағ, ниме, тахпахчы. Но полған на кізі позын кӧдірді артых нимес зе. Раз махтанарға чаратханда махтанарға надо читіре. Ниме, позының артых тахпахчы чоғыл. Прайзынаң артых ол. А мында вот тігі чирзер пара тӱсчет килген. Хайда парзаң, ирік чохта хомзынарға килісче. Михаил Еремеевич, ну, син тоже анда искен поларзаң, пичізін арығлай, холбаң тепленгенче, чирге чадып алып, махтап сыхтаҷаң полған тіпче. Мин пілчем, ис пайымны пірдеезіне арыспин, хайди, ниме, парим, тузы чит килгенде че, хайди парыбызым. Махтап хомзынҷаң тіпче, аннаңар, ну, таң солбанда піс чӧрчең тіпче, че, чииттерге. Тіҷең полған зе, полған на кӱн аарлаңар, пазарға кӱстеніңер, маңнанарға. Соонаң минің пичім чіли чирде кӧпледе сап, ылғап сыхтап чӧрбеске че. А андағ даа полза, ниме зе, кізі читіре итпеен тоғыс сыхлығ килче, табыхлығ парча. Мының хайдағ, ниме, ӧӧн пӧгіні, сағызы, пу чыындының ӱс том тирге кирек. Сірер аны камераға кӧзіт пирзер. Ӱс нименің, ӱс чардыхтығ. Пастағы чардығы пу кӧлініс кӧглерінің, я, ниме, хайди пілдірерге пе? Пастағы чардығы пазылчатханда, мин андар алдыра кӧп арах сарыннар кире тыхтап саларға сағынған полғам. Анаң ӧӧн пӧгінім пістің чон хынчатхан сарыннар хайди пазылғаннар. Оларны кем пасхан, паза кем пастағызын толдырған ол сарыннарны. Андағ пӧгін полған. Ам кізілер піресе пірінзі андағ, хайди чоохтирға, олаң ибіре чоохтанза, айлаштыра пілігҷілер че. Ну, мин анда кӧрбеем, пілбинчем. Ну, мындағ мин сағып таап алғазам пазарға. Анаң мин тіпчем, че чарир, вот. Ниме, «Ах хазың» сарыны, я. Прайзы пілче, хынып сарнапчалар. Ол ох пір-ікі рет алыбысхан соонда кӧңнілері кӧглепче. Олар, кізілер же, пістің кізілер хайди ниме итчелер. Олар аны полу-полу килзе, позының сарынына санапчалар зе. Вот мин хайдағ сарын пілчем. Ам сірерге сарнап пирем. Анаң мин анаң сурчам зе, а кем аны пасхан? Хайдағ туста? Пірелер адапчалар Ольга Иптышева, пірелер аны даа пілбинчелер, кем пасханын че. Анаң мин олардаң сурчам, пазох сурығ пирчем оларға. Хайдағ туста пасхан оларны, хайда ӱгренчеткенде? Педучилищеде бе алай институтта ба? И хайдағ, ниме, сылтағнаң пазылған ол сарын. сын полчалар. Чарир. Анаң мин тіпчем, идӧк прайзы чон сарынына санапча Акунның ырын. Я, вот, Михаил Семёнович Коков ойын пас салған, ол андағызар киріс парған. Ал пилен тигірдең тӱс килбеен зе, я. Кем-де аны сарнаан хаҷан даа, кемнең дее искен, анаң мағаа чапсых полтыр парған. А хайдағ. Ағаа хоза 80 чылларда ба, алай 90 чылларда ла пасталчатхан ба, пістің штаттағы нимес ӱткен хабарҷы Александр Гордеевич Кильчичаков газета пастыра андағ хыйғы салыбысхан. Акунның ыры чон сарыны ба, алай кем-де пасхан ба аны. Аны ноға-да минің холыма пиріскен, ол пічікті пиріскеннер. Ам газетада сых парған, анаң Галина Бурнакова, Галина Николаевна Бурнакова ӱндескен. Хайди-да хулах хыриннаң искем аны радиода тоғынчатхан кізінің тоғызы тіп, искен осхастығ, я. Хысхаҷахча чоохтаза, ол хайдағ-да мағаа уғаа чапсых істезігліг тоғыс пілдіріп парған. Ам тӱптестіре, тӱптестіре килгенде, я, вот, Анчиска Добров, радиода, Хакас радиозында, 40 чыллар чағдапчатханда, Акунның ойыны ещё пазылғлах полған, кем, Коков наа ла хайди чоохтирға, пасчатхан аны. И ниме. А пу кем, Анчиска Добров анда Хакас радиозында тоғынып, кізілернің сурынызы хоостыра сарыннар искірҷең радио пастыраҷаң, нимелерді. Анаң Анна Кирилловна Кокова, Килижекова, анда радиода тоғынчатхан зе. А пу кем, Михаил Семёнович андар тоғынны хоостыра киліспес пе зе. Син мында тоғынчазың, арса пірее мағаа килістіре чарадыр ниме, кӧг полар фонотекадаң даа. А кем, Анчиска Добров, комната кічіҷек, компьютерінде орын чоғыл, киліспинче. Тек ол Анчиска Добров одырза, хайда салбин, чатхан ойнап ала, тахпахтап одырча. А пулар пу ікі тоған чоохтазып одырчалар. Анаң Михаил Семёнович тохтап парған. Ай ол, син хайди кӧглепчезің анда? А кирек полза, ам ох ойнап пирем. Ам Анчиска Добров хайди чатхан сап, пазох хайди кӧглепчең зе. Кем, Михаил Семёнович тохтап алып, аны хучухтап парча. Вот мындағ сарын мағаа кирек, ойынға. Пирерзің ме? Тік, минің нимес ол, чонның тахпағы. Хайди харын полдым мин, ал пол. И вот андағ оңдай полған ол Акунның ыры сыхчаң зе. Чонның тахпағы сынап та. И нимедең. Пу, аха. Антон Ильич, ам сурыбызарым килче. А пу хабарларны сірер хайдаң теер полғазар аны? Кем-де чоохтаан, алай постарың кӧргезер исіне? Пу книгаларда ма? Ам чоохтадарыңзар. А, чох. Анаң ниме полғанда, Галина Бурнакованың анда радиода тоғынған кізі, кізінің истіртіп, газетада сыххан, Александр Кильчичаковтың соонда же. Ӱндесін оңдайнаң. Анаң Клара Ефимовна ідӧк пасхан, позының сағыстарынаң ӱлесіпче. Хайди олар Москвазар алдыра, Ташкентсер алдыра пу грампластинкалар пазарға чӧргеннер. Анда даа хулах хыриннаң ис халғам тіпче, ідӧк нименең, радиода тоғынчатхан кізі. А кемнең, Анна Кирилловнанаң піс пірееде тоғазып чох чахсы одырчаң полғабыс. Мағаа чахсы хайығ салҷаң ол. Анаң мин сурчам аны. Анна Кирилловна, радио, пӱӱнгі кӱнде радиода тоғынчатхан сірернің улуғ кізі чоғыл. Уртып аны саба ба. Кем, Михаил Семёнович, ну, мин пілчем, ол чоохтап алдым, Коковтар хызы че. А Михаил Семёнович Акунның, Акун ойынны пасчатханда сірер алдыра киліп парған, тоғасхан поларзар. Арса сірер искезер ол классты. Хатхырыбысхан, а мин пілбезем, паза кем пілер аны, тидір. Анаң чоохтабысхан. Хондыра алтыны табылғанға тии ӧріністі пілдіріп парған. А пу пастағы чардығында 13 аймах сарын. Хайди пазылғаннар, аймах. Анда «Часхы таң» минің хынчатхан сарыным, я. Анаң Кирилл Георгиевич Кильчичаковтың «Чирім хустары», кемнің, Валя Татарованың «Чыл пазы», Паза пасханда, нимелер, Валентина Шулбаеваның ікі сарыны хайди пазылғаннары, ниме полған, пазылых мында кир салған материалдары. Ам кӧрзем, илееде чыыл парир. Ам сағын одырчам, ниме, кӧмес кӧйтіктенмезерге, оларды алынҷа пӧлбезерге. И, ниме, алынҷа книгалар полза, сығарыбызарға, прай материалдар чығарбас. Ам ікінҷі, мынзы пастағы, Сірернің анда нинҷе страница пол парча пастағы киндеде? Мында пол парған 176 страница. Так. 176, ну, ортымах тее, я. Ортымах тее. Хоза чоохтирға, что мындағ сағыс полған. Пістің хакас школаларына тоғысхан ӱгретчілер, я, сыбыра хомзынчалар. Піске наа материаллар чоғыл. Программа хоостыра полай, хайди ниме чізе, олар 30-40 чыллардағы, 60 чыллардағы писательлернің тоғыстарын ӱгренмесчебіс, программада олар ла. А наа нимені хайди, ниме дирге, андағ, ну, полызығлығ пособиелер чоғыл пірдее. Минің дее пу ниме дее нимес, ол хайди-да ікінҷі планда тіҷем, ол ікінҷі сағыс полған, оларға туза ағыл пирерге. Хакас тілінің ӱгретчілеріне, че, хакас тілінің, хакас литератураның ӱгретчілеріне, ниме, тоғысха уғаа кирек тіп мин санапчам, паалапчам позым алынҷа. Пілбинчем, орта ба, саба ба. Мин чарасчам сендең анда. Нименең, ам пастағы чардығы. Қандай материал арасында? Пастағы чардығы сых парды. Ам одырып алып, а полғаны ниме дее чардыхта, хайдағ-да ӱні. Минің кӧңнім тибірчеткен, чонның сағызын тоже тибірчеткен, хаҷанох, ниме парған сурығ, аны пиріп одырарға че. Ам нимедең, пу ікінҷі чардығында Василий Барашковтың «Часхы пулуттар» сарыны. Уғаа чӱрексіністіг вальс, Георгий Иванович аны ағаа кӧг пас салған. А мында пазох хайди пол парыбысхан. Василий Барашковтың хыстары изен-хазыхтар. Олар пазох, оларның материалларын тоже мин хығырғлаам. Анаң ол туста чуртаан кибелісчілернең тоғазып, сурығлар пирерге ниме иткен. Мағаа хынығ пілдірткен, ол «Часхы пулуттар» хайдағ оңдайда пазылған. Хайди даа пол парча, Барашковты тың на, хайди чоохтирға, аны табыр хылыхтығ тіп, пістің кізілер оңарчалар ниме. Хайдағ даа полза, пу «Часхы пулуттар», «Арығ сағыстар», пасха даа аның пис-алты кибелізінең кӧп пазылған, я. А вот пастағы орында «Часхы пулуттар», анаң «Арығ сағыстар», пасхалары ырҷылар толдырчалар, но олар иди тың на сабланминчалар пу ікі сарынның хыринда че. Анаң аны хада пір туста ӱгренген музыкальный училищеде, я, кізілернең, хазыхтар. Анаң пірезіне тоғас парзам, вот сірер туғаннарыңнаң, чахсы таныстарыңнаң чоохтас кӧріңер. Кім пілче, пілген Василий Барашковты. Ниме, минзер олар килзіннер. Ікі кізі килген, аның хада музыкальный училищеде ӱгренген, хайди ол тоғынҷаң полған, хайди, ну, кибелістер пазыпча. Хайди ниме иткен. Анаң ол материаллар чыылған, чыылған, чыылған. Хайдағ даа чайаачы тоғыста пір тӧӧй палығ чох полча. Ноға, ам кемні мин кӧзідімге мында мин сыбыра ағылғазах харасчам, Кирилл Георгиевич Кильчичаковтың ол «Чирім хустары» че. Мин андар алдыра парғам, ӱнетін, Испилтернзер алдыра. Ниме, ол «Чирім хустары» уғаа чӱрексіністіг сарын, кізі харах частарын сығарчаң. Хайди ол ағын хустар. Минің харахым алнында ноға даа Кирилл Георгиевич уже частын парған кізі, ол ағын хустар кӱскізін чылығ чирзер алдыра парчалар. А минің харахтарым алнында мындағ хоос кӧрім, улуғ частығлар идӧк Хайди чоохтирға, хомзыныс пола. Тібіссім, сыхтыс пола, но хомзыныс пола. Кӧңіллерін чазырға харасып, сағыс пола. Идӧк чуртап парып одырчалар, пілчелер. Хайди, сын чирлерге парар тустары вот чағдабысты чи. Андағ сағыс полған. Анаң мин аны газетада сығарыбысхам. Хайди ол мағаа чоохтаан. Газетада сых парған, 80 чылларда сыххан ол, алай соонаңарах полды ба. Ам Кирилл Георгиевичтің позының книгазы сыхча. Кирилл Георгиевичтің позының книгазы сыхча. «Кӧӧ чирдің кӧглері» полды, алай хайди. Анда ол «Чирім хустары» кибеліс хайди пазылғаннаңар сағысха кирче. Кӧмес пасха нимелер. Или ол соонаң сағысха кирген. Алай позының сағызына килістіре сӧстер табарға ниме тіп. Ам киліс парча, піс килген кемде чӧйленчеткен киліс тӱгерік, я. Но минің материалым пурун сыххан, анаң ол книгазы соонаң сыххан. Соонаң илееде нимес, но ханҷа даа время тос ирт парғанда, ӱзінҷі ниме сых парған. Хайди ол тоғыстаңар статья. Анызы тоже пасха парыбысхан. А анызын кем? Анызын вот ундут салтырзым, хайди ӱгретчі кізі, хайди ол «Чирім хустарын» искеннеңер, ӱгретчі кізі сағысха кир. Ундут салтырзым. Ӱс пасха ниме. Пір стихтеңер ӱс пасха, пір сарыннаңар, я. Чарылча, я. Алай ба мин кемнің пу, Георгий Топановтың ол «Хара хус» повезінеңер же. Ниме дальше. Анзар тоже ибзер одыр парғам мин. Гриша Бурнаков сомға суурған аны, сомға суур полған, газетада улуғ материал сығарғам. Аның чуртас чолынаңар. И «Хара хус» повезі, ол приключенческий повесть, пастағы, хакас литературазында пастағы андағ приключенческий жанрда пазылған тоғыс ол повесть. Аны сығарыбысхам. Нинҷе-де тус пазынаң, ниме, Георгий Фёдорович Топанов позының, хайди чоохтирға, кӧрізінеңер ол нимеге пас салтыр. Михаил Николаевич олар, Михаил Николаевич Чебодаев олар нанҷыласчаңнар. А ол тадарның чоохтанза даа, тадарның пас полбаҷаң. Ниме, аны кем, Михаил Николаевич Тілбестов, хакас тіліне Тілбестов ниме салған, сығар салған. Идӧк пасха парча. Кізілер чахтары пасхарах парча, и хайди пазылғаннаңар даа пасхарах парча. Мин ам пазындыр пахтым одырчам, сағынчам, хайди дее. Минің раз пурун сыххан, мин ам, мин чӧйге пазох харахчам низе. Анаң нинҷе-де тус пазынаң Анна Герасимовна Кызласованың. Андағ хакас литературазы, чаа тузындағы проза. Ну, кемнің идӧк тоғастырлар, ну, чоохтастыр. Но учёный кізіге маң чоғыл, пасха-пасха тоғыстар, істезер тоғыстар, чин аразында оларны хайди-да сооназар салтыр. Анаң Чиңіс кӱнінің пайрамына хайди-да киліс парғанда оларны андағ сығарған. Анаң идӧк пасха парча, сап нимес, а пасха парча. Ам нинҷе-де время пазынаң Анна Герасимовна хайди-да тоғас парғабыс, анаң мин тіпчем, Анна Герасимовна, тіпчем, ну, хайдағ полар. Хайығ салбаанзың на, тидір. Полған на, минің чыл сай ол кӧріс алызып одырча. И полған на кізі позының сағызын хайди-да пасха паалап пастапча. Вот ноға мин ағаа иди чоохтап пирдім. А сынында пилиалдар сала килістіререк полар. Минің ниме хоостыра. А иң дее пурун, тидір, мин ағаа тоғасхам. Прай пазылых, тидір, минің. Минің, тіпчем, идӧк пазылых. Но улуғ кізілернің, тидір, ниме полбас ӱчӱн, мин, тіпчем, ниме дее полза хол салдыр полчам, тіпче. Чоохтап пирчем. Пасхан соң. Я, пасхан соонаң же. А минің сағынчам, ниме, ноға кізіні дее иреелі кирексімче, хол салтыр чӧрерге, полған страницада же. И ниме, мин иди сығарыбысхам. А мында идӧк киліс парча нименең, пу сарыннарның хоостыра же. Пасха-пасха. Ам олох часха пулуттарны алып алза, Василий Филиппович, ниме, поғдархай кирек, андағ сарыннар пазылған, ӱгренерге кирек. Клара Ефимовна Санчугашева ниме иткенде, сурапчам мин анаң, хайди. Анаң ол мағаа чоохтап пирче, ниме, нименең, хайдағ туста пазылған, хайдағ чирде пазылғаннаңар чебе театры. Анаң именно чоохтапча. Георгий Иванович аны хайди, ол кибеліске ноталар иткен че, кӧг пасхан. Анаң соонаң тіпче пазох, нименеңер пу арығ сағыстар. Харлы пазым хыйын парбаза, паза даа ниме хомзынҷаң че. Ол чонның гимніндей, ну, ол парыбысхан нооза. Я, я. Кізілер улуғ чииттер. А пістің тадар чоны табыр халыхтығ. Пірее пол парча, особенно ам сыбысча че. Эх, городта, мында, иирде тоғызын ӱзе парчатса, анда-мында ла чиит ооллар холтыхтаслығлап алып, алай чайхалып алып ӱзе парлар. Тадар ол сарынны, ниме тіп. Пасха тустарның тузалған осхастар. Харлы пазым хыйын парбаза, арығ ла ол охтап, охтап, андағ кӧңнілерін кӧзіт парчалар. Хайдағ иирде полза, мин кӧр халғар мині, тіпчелер че. Анаң ары ниме тіп чоохтап. Анзы харлы пазым хыйын парбаза, анзы Каркен Эрбышевтің сӧстері нимес пе? Чох, кемнің, Василий Барашковтың арығ сағыстар че. Ниме, а Каркен Эрбышевтің пу, я, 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 ӱзінҷі чардығында анда пазылых ол, хайдар ырапчазар минің чылларым. А ол ниме полбаан. А кем ол, пілбинчем. Пу арғам артылған, арғам артылған алтон сӧргезі. Анзы Евдокия Петровнаның. Вот, я. Вот аннаңар пу арғама теенді мин чё-то аны ноға-да сағынчам. А олар хайди киліс парчалар, пір ниме кӧг, хайди-да хустарах пар сыхчалар, пірееде че. Пірееде ол парча тӱӱрек пар сыхчалар, даже кӧглері. А ӱн сағыстар сала пасха полча. Аннаңар нименең, мин пу нимелерде, чыындыларда, ниме ӱчӱн уғаа хынығ тоғынғам. Сағынғам, ӱс чардых сығар салам, тохтат салам. Ам хайди пу пастағы чардығы сыххан 2018 чылда. Пу ікінҷі чардығы сыххан былтыр, 2019 чылда. А пу ӱзінҷі, халғанҷы чардығы сыххан пӱӱл, ам сых парды, я? Я, 2020 чылда сых парған, я. Ам сағынчам, тохтат салим. Паза ла кӧрзем, ӱс сарыннаңар уже пілін пазылых чатча ибде минің материал. Папкалар аразында же. Пу книгаларға кіргелі. Кіргелі, хайдағ сарыннар кіргелі халған. Кемнің пу, пір хати мағаа Николай Разумов мағаа чоохтаза киліскен. Ол пӱӱнгі кӱнге чииттерге килістір ол. Чох, 2000 чыллар пастатхан ол гитаранаң ойнапча, бард ол, оңдайбын. Ниме, анаң ам ниме тіп одырчам. Игорь Боргояков. Ам поларға, я. Аның тоже пірдее, ниме, сарыннары кӧп, кізілер маттап хынып толдырчалар. Кемнің, Герман Танбаевтың чайаачызы тоже пірдее хыйыстырыл парған мында. Ниме, пу пістің сыххан чыынды, хакас литературазының альманахта дирге можно чарир аны. Анда чииттернің нимелері, хайзыларын кізілер сарнап чӧрчелер. А пістің же ам чибіргі ханҷа-да кізі, композиторлар, пір кізінің араласчылары че Хакасияда. Олар полғаны, олар же, олар даа олаңай ла албааннар. Тасха парбас ӱчӱн кізіні хығырып алып, син кірем, композитор пір кізіне че. Оларның иңнілері кистінде андағ сарыннар, и хомай нимес сарыннар. Хайдағларын ӱлӱкӱннерде толдырчалар, «Часханат» теелбектенчең палалардаң, оларға, как бы, ниме, килістірер Игорь Боргояковтың кӧп сарыннар пар. Ам пазым тырбахтап одырчам. Ноға ирте дее тохтат салдым тіпче. Оларда ам чардығы кирек ох нооза. Мин сағынминчам, олар мағаа хомзынарлар, что мин оларны кирбеем. Но мин пасхам, хайзылары минің кӧңніме кірчелер. Мині кізі кӱстеп полбас. Син минеңер пас, алай ох, минің пу нанҷым, хандыра композитор. мағаа сарыннар пасча, рағас полза, мин сыбыра алғапчам аны истіп. Анзы аның кирегі. Мин пірее ниме парча, че, ну, пу сарыннарның ырах кӧмес хыйа парза, кӱресчілердеңер ал полза, че, книгалардаң ниме ал, хығырып ал. Кізілер, хығырып алған кізілер ниме полза, чоохтапчалар зе. А ноға син пасха кӱресчілердеңер, тоже андағ сабалығ кізілер, ноға паспинчазың? О, син мағат пілчеткенсің, син позың ноға паспинчазың? Ноға мин прай ниме идерге кирексім анда? Ну, в смысле, не то, что прай ниме мин идерге кирексім, а ноға мин пазарға кирексім? Син аны миннең артых пілчезің. Мин аны сурастырып, чоохтап одырарға тус исчем тізе. А син пілчезің, одырып, ол пазып салзаң. Анаң. А мында вот, пурун, Анатолий Григорьевич, как раз пу тема сығыс килче. Сірер ол спорттаңар, сыбыра анда оларның аразында аймасхан кізі сынап та прайзын танчазар, ну, мағат танчазар же. Ам сірернің пу кӧглер сериязы пар сыхты тіпче, я, ну, кизек, я. А сарыннарның тоозылча чоғыл, анда илееде сарыннар, мин сағынчам, кварталзар книгалар сығарарға ниме чарир. Ам уламох, хайди палалар истіп алза, ниме, чапсых истер оларның тіллерінҷе. Ам уламох хынығ ниме, тылас. Я, я, я. Ам пу чылға мин ікі книга ниме салғам, пӧгін салғам сығарарға че. Кӧглердеңер бе? Чох, ікі книга. А, ікі книга. Пастағызы сых парды, ну, пӱӱнгі чылдағы. Я, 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 я. Пір книга, пастағы нимес, а пір книгам сых парды. Ам пу чыл тоозылча, ікінҷі пазох пір книга сығар. Ниме хоостыра че. Мин аны тус салғам, нимеге пик салғам, издательствоға алдыра. Анда самый пасха ниме. Вот, производительлеріміз, кӱресчілер спорттаңар пасчазар. Я, я, я. Анаң нимелердеңер пасчазар, писательлердеңер пасчазар. А мында Чалтыхтағайның частарының ӱзінҷі чардығы. Пістің чонның пастағы чардығы анаң сыххан 2009 чылда. Ікінҷі чардығы изере сых парған 2010 чылда. Ам ӱзінҷі чардығы сыхча. Пу нимелерге кӧніске кӧглерін тӧӧй, ӱзінҷі чардығы сыхча. Пазох анда даа ниме чығарғаннар, двухтомник Султырекова, ам трёхтомник. Мынзы тоже трёхтомник пол парча, анзы тоже трёхтомник. Нименеңер анда? И чох, тоозылбинча. Пістің чонның кибірлері, чозахтары, хамнарның чуртазы анда, пілігҷі, кӧрігҷілернің чуртазы. Анаң анда пасха-пасха нимелер, чардыхтар, главалар че. Анда идӧк парча ниме, палыхчы, аңҷы кізілернің идӧк чозахтары, тайға парза, хайди чӧрчелер, я. Анаң ээліг чирлер пістің Хакасиядағы. И мин ол анда чыылған, мында минің позым фамилиям турғысхам, ноға мин аны позым прай тимнеем, я. А тігде кізілернің материаллары, газетада сыххан. Таштып аймағынаң сығара Орджоникидзевский аймахха читіре, кӧместең прай аймахтардаң анда-мында ол ээліг чирлер чап сыхханза. Анаң пасха даа нимелерді чағлап алып, анаң минің иң ох чатхан анда пӧлігім ниме, хайхастығ тустар. Ханҷыл тустар че мындағ. Анаң ниме дее, хайди таңмастығ чирлер, киректер чап сыхча, ниме дее полча. Ӱгретчілернің пірееде тоғаза килзе, исхапчам. Программаны даа ниме итпин, ол книганы тузаланып тіпче ниме. Палаларға ол кибірлердеңер, ээліг чирлердеңер, анаң пу тағлар, суғлар ээлерінеңер. Уғаа чап сыхты нимелер тоже, чыынды чыынды прай чирлер тыхтап салғам. Ам тус салдым, ам андар пас чӧрчем. Ниме, пӧгінім тоғын парды минің. А минің пу папкалар толдыра, пірсін пастап салзам, пасхазына кіріпчем, аны тоспин ӱзінҷізіне кіріпчем, ӱзінҷізі полбас, читінҷізін пастап салчам. Ам ӱр ниместе, ниме дее тілеп чӧр, иргі папкаларымның аразында идӧк пу тағ ээлерінеңер. Илееде чоон материал. Орта ол пазылых прай пілін. Ал полды, ниме тіп саны, орта полып парған. Ам пазох пазымдыр пахчам за, хайди. Мин сағынчам, тус салдым. А сынында туспаандырзым. Олар даа ведь хайда даа, ниме дее кирек поларынза. Идӧк мин ниме ползам, Палаларым аны тастабызарлар, я, нимеге, оларға кирек чоғыл. А улуғ арадаң пазох ла, нимеге, ол «Чалпычханның чазыттарының» ӱзінҷі чардығын тимнеп одырчам. И хости ниме часчам минің, пасха папка. «Чарых чылтыстар». Ікінҷі чардығы. Пастағы чардығы сыххан, ол 2000 ханҷа-да чылда сых парған, мин аны тутчам. И ниме. Анда пазох уғаа чапсых нимелер. Писательлернің чуртазы, хайди, чайаачы оңдайлары, омалары. Анда идӧк, мында пастағы чардығында 13 сарыннаңар пазылых. А ол минің «Чарых чылтыстарда» писательлер, 13 писательнің, ноға даа 13 санын ниме полбинчам. 13 писательнің чуртас чолынаңар. Ам ікінҷі чардығында ниме салдым анда. Пастап салдым. Пазох ла нименің. Хайдағ, пазох ла андағ сағыс ӱгретчілердеңер. Ӱгретчілерге, ӱгретчі хакас литературазының ӱгретчілеріне, я. Хайдағ ниме тоғыстар, хайдағ оңдайда, хайдағ туста пазылғаннар писательлернің холынаң че. И минің пу «Чарых чылтыстарның» ӱнінде, хайди, 80, 90 чыллардаң пӱӱнгі кӱндегі писательлернің тоғыстарынаңар піреелері чииттер парлар. А мында мин кӧмес ниме чарылдыра кір кӧргем, пу 30-40 чыллар чарылдыра, хакас литературазы наа ла тӧстелче, наа ла халых ӧрлеп пастабысхан тусха че. И пӱӱнгі кӱннердең тоже. Мин кӧзідерге сағынчам, мында сағынчам, кӧзідерге сағынчам нимес, а пасчам, кӧзідерге чапсых. Сынап таа хайзыларын мин пілчем, я. Мин пілчем тіпчем, мин аны. Но мин аны туста киріпсе, я, хайди-да аны, меге, чонға тузағлар че. Уламох улуғ класстағы ӱгренҷілерге, палаларға, студенттерге. Анаң, нимедең, пірее тоғазығлар полчатса, ниме, чоохтаза халзабыс. Чоохтапчабыс, вот мин. Ну, Иван Мартынович чоохтаа чоғыл. Аны ол уғаа чағбан чӧректіг кізі полған. Позы чоохха кірчең, таң тоғазығлар иртірҷең. Костяков, я, Иван Мартынович. Ам кемнеңер, тіпчем, Сергей Ильич Чарковтаңар, писатель. Сірер, тіпчем, арсыспезер дее. Аны минің пірдее піліс чоғыл аннаңар, сынап чоохтаза. Чоохтары пар чізе, а кем хайди полған, хайда тоғынған, оңнаныс чоғыл андағ. Пасхалары даа пілбинчелер неке. Анаң ниме ӱчӱн Иван Григорьевич Котюшев че. Идӧк сағынчам. Я, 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 я. Пілче поларзар. А мин аның ибізінде ікі хати полғам. Позым кӧңнімнең парбаам, мин анда пасха писательлернең хада аның тӱрген кӱнін таныхтирға кіріп, анда сыйыхтар апарып, ниме полғабыс. А Сергей Ильич Чарковнаң хада ол «Кругозор», пу Шеденкин улицадағы че. «Кругозор» магазиннің тӧртінҷі хатында чуртаҷаң. И тоғыстаң парча, кӧрчем, анда одыр салтыр. Одыр салча. Анаң кӧрче одырчам. Тіл пір сағынчабыс килең. Ол 80 чыллар полар неке ба, алай 90 чыллар ба? 90 чыл, наверное, ол 80 чыллар тоозылчаң, 90 чыллар пасталчаң тустарда полған полар, наверное. А мин хайдағ-да кӧмес ниме арах кізі полтырзым, ам кӧріп одырзым. Пӱӱнгі кӱннің кӧріп одырзым че. Кӧмес, ну, хайди, ӧткін тібес, орыс тілінең уғаа килістіре, нахальный арах че, наглый арах. Любопытный орыс тілі. Ниме, чох, чох. Пілезі, хайдағ-да ниме пол, пілерге сағынчаза, чағын кір полбинча тізе. Пістің чон пазымнығ халыхтың майлы. А мин пірдее ниме итпин, уйатпин, пар пал, ӱзінер, хости одыр салчам. Кемнеңер, ам, ну, кӱн, чох, сині дее ал полза чам. Тимофей Николаевич Балтажаков сарылдыр, ибізінҷе сарылдыр, пар пал, тоғызынҷы хатын сасығ пал, чох-чах одырға, пара чыхсаң, ну, позыңның оңдайынҷа. Чиит, ниме че кізі тітпинче. Кем ол Балтыжаков и кем мин пағынып партырзың? Я, я, я. Ну, мында хада тулынғлап чӧргебіс редакцияда пастағы тустарда. Изен, изен, и мында арчыбыс. Мин одырлачам даа, ой, андар алдыр парарға. Ибізінҷе алдыр. Хойых партыр, оңарылыстығ. Хулды сала хуҷахпин, ол пӧзік чылларда полған, 90 ханҷа частығ, 93 часха читіре чуртаан ол. И ниме дее пол, туп, ол, маймаң сур, ирт, тӧрзер алды. Амох мин чай турғызыбызим. И киле тур одырчалғабыс чоох-чаахпаң. Анаң ниме дее полғам, искен полғам Елена Антоновна Абдинаның, я, Балтыжаков, аның позының фамилиязы нимес. Пу нимелер ічінде, хайди, ызых аслығ ічінде фамилиязын алыстырып, и минің тӧреен чирім, за, Таштып чирінзер тизібістір полған. Пӱткен ох полған, табан полған олар. А позының фамилиязы кем аның андағ пол парча? Позының фамилиязы? Аның позының фамилиязын, ну, мин чоохтаҷаң полған, тың Покачаков полған, тың Подкачаков полған, хайди даа. И нимеге, идӧк ызых астырҷаң кізі полтыр ол. И Таштып чирінзер фамилиязын мында алыстыр полтыр. И анаң Таштып чирінзер тис одырыбыстыр, анда чуртаптыр. А мин аны ниме парчам зе. Тимофей Николаевич. Вот, сірер минің тӧреен чирімде чуртаптырзар, мин Таштып чирінеңзім, анаң кізінің чӱрегін хайылдырып аларға, тибіредіп аларға же. Анаң чоохтап. А мағаа ниме кирек полған анда, анаң ол «Арес» повезі. Анаң мин ол туста ниме, ниме айғасхам. Книгаларның ӧӧн матырлары сын чуртаста кем полғаннар? Мағаа ол сурығ уғаа хынығ пілдірче анда тізе. Пірдее істезілбеен тоғыс анда ол вообще. Ӧӧн матыры хайда. Вот «Арес» повестьтең кізілер хайдағ нимелер полған. Анаң иптеп ле чоохтас парчабыс, чойыс парчабыс хондыра ла. Анаң ниме, иптеп ле чоохтас парчабыс, Таштып сарылдыр чӧріпчебіс, сағыс парчабыс. Вот, андағ чирлерде, андағ кізілер таныбысчам, таныбинчам. А, ну, син чиит палазың, хайдаң пілезің аны? Вот мин Таштып чуртапчам даа, хондыра чағынанчам полғабыс. Анаң улуғ кізіге улуғ кирек ниме, сағысха иртен чыллар салдыр парыбысча. Аннаңар ниме, кемнің дее же, пу Иван Копчекашев, Иван Васильевич Копчекашев че, ниме полған. Вообще, пу хабарҷыларның тоғыстары чапсых. Ам кем пу марығ полчаңда ирткен чайҷы сурарзың даа же. Инна Додинова ут полтыр же, радио хабарҷызы же. Пастағы орын, 50 000 сыйыхха, кем, министр культуры Ерёмин хандыра сертификат ағаа читір парча. Аны ол чоохтапча, хайди ол чоохты пасхан. Мин истіп одырчам. И хайди даа мағаа чапсых пілдір парған. Ноға Шира чирінде кемнерге чӧргенде пір инейге пас партыр ол. А Валентина Гавриловна ол сарналбаан сарын идӧк пастапча ниме. Ойыны же. Ширах чирінзер парғанда, андағ ниме пір ипчі, андағ кӧзідімдер кӧп. Пістің дее Хакасияда ол кӧп ипчілер. Чааға парып чатхан ирлерін сахтап, паза хун-хунминчалар, ирге парбинчалар, и ӱренче сахтапчалар. Валентина Гавриловна аны ойын хайындыр салған. А Инна Додинова аны чоох ит салтыр. Ам ниме полғанда, хынығ, ниме дее одырча, пілдірче кізіге, хайди ол тус-тур палғалызы ӱлбинчеткен же. Сынап таа ол ам 90 ас парған ползын ол кем, инейекчі. Даже ам пӱӱнгі кӱнде ол артых таа, наверное, полар. И вот хайди ниме иткен, алай пірее палаларның искен полғанда, Шираза парғанда же. Пілін ниме чох, сынап таа. Кізі чӱрегін ниме итче, тибіретче же. Анаң вообще, кемнің, если аның мын тус табылҷаң полза, нимеге, ол нимелер пазарҷых, чайҷы тоғыстаң айғасхаларҷых, ине же. Анатолий Григорьевич, піди олох Балтыжах сатыпчазар, чӧргезер, я, ниме, сірер чаҷыннаң мічіктіг ручкалығ чӧрчезер пазып аларға? Я, я, я. Ол блокнот, блокнот, ниме, анаң сыбыра хада. Я, нимелерді, хайди, минің андағ, ниме, блокнот мында алып алдым, пас салдым. Пастағы сӧстерін. Анаң андар многоточие турғыс салчам. А Хынығ ниминең чардыхтарын че. Анаң пазох кӧмес орын артыс салчам, пазох ла пірее чапсых ниме полза, хысхаҷахти пазыға маңнан халчам. Мин хаҷан даа кізіні тохтатпаҷам, че тохтамахпын, мин пазыға маңнанмадым, кӧңнімде тӱзірбеске харасып че. Хысхаҷахти одырып алып, то тізегіме салып алчам, то стол ӱстӱне салып алчам, хысхаҷахти пас салчам, суунаң анаң аны хоза читір пастап полза че. Ниме дее одырчам, а кем полза хабарҷы полып тоғынған кізі, Тимофей Николаевич, оңарчатпас полза. Анда даа сірернің пол парча, пу паза изері кинде сірернің пу чазыт, ну, чонның чазыт кибірлері, мындағ харбасхыҷыл кибірлер, анаң писательлер пол парча, я? Сӧс устары. Хайди тіпчелер, саңай чазы. Я, ам мин иди оңнадым, алай. Чох, чох, ол сағыс андағ, пазып одырчам, чох нимес тее. Ӧӧн сағызым, ӧӧн пӧгінім. Ам паза чылға мин пазох ікі книга чоохтап салдым издательствода сығарарға че. Паза чыл пістің саблығ тахпахчы Евдокия Петровна Тыгдымаеваның 95 чазы. И пу нимелер хоостыра мин саларда ікінҷілес чох, пу книгаларда чох, пу пістің хайди мині тіпчелер, серия «Чызыл» че, пістің саблығ кізілернің чуртас чолларынаңар. Мин ам позым аны санап алғам, андағ минің сигіс книга. Саблығ кізілернің чуртас чолларынаңар че. Пір кізідеңер алынча кинде. Я, пір кізідең алынча, ниме, кем, ну, Мыкайларның, я, Чингис Северинзі, кемнің, Сергей Карамчаковтың ары, анаң пу Алёша Ултургашевтің ары, анаң, кем, Алексей Николаевич Карамашевтің ары, анаң хоосчыларында, кем, Владимир Павлович Батанаевтің ары, пасхаларның, кӱресчі хыстарның ары. Идеалдар ниме полған, ам паза чыл андағ улуғ серияда ниме, Евдокия Петровна Тыгдымаеваның ары салды халынарах. Анда аның чуртас чолы кӧмес нимелерге. Но ӧӧнінде аның тахпахтары, сарыннары. И пу, мының алнында пісте же, ну, сірер читкізі анзын ниме итпеен ползар, паспаан ползар, Михаил Еремеевич «Таң солбанындағы» палаларды чайхызын айтыс марығ полча че, кӱспең апарча. Ол позы марығ апарча, ведущий. А пісте, именно піс, Коля Богачаков, Илья Бредович хада чӧрҷең, пірдее пу пілінмин, парып, тахпахчыларнаң тоғазып, тахпахтарын пасчылығ полып. Анаң минің ӧӧн хайиим тартчаң полған пу айтыс, сӧс пыласханы че. Ікі тахпахчы. А пістің хайди-да мында ниме полғанда, чыылығ полғанда, мин ниме таласып, пу пілігҷілер, учёныйлар полча. А мин позым алынча тахпахты ӱс чардыхха чарчам. Кізінің позының тахпағы кӧңнінең сыхчатхан. Анаң пар кізі сарнир уғаа хынча, но пуның тахпағы чоғыл, кізі тахпағын сарнапча. И оларның санында иң не аарлығ санапчам мин, ниме, айтысты. Сӧс пыласханы че. Вот мында кізінің кӧңні прай сыхча, кӧрінче. Нименің, вот, андағ сағыснаң, мынаны чох, пір, ниме, позым алынча сағын одырчам. Пу сарыннар хайди пазылған, осылар ӱс чардыхча чарыл парған. А мында Евдокия Петровна ары пасхаза, кізі тохтап полбас. Андағ кӧп материал ба сірерде? Евдокия Петровнаң ары же минің мындағ халын папка, ікі пе ӱс пе папка чатча. Но анда прай аның ары нимес. Ол айтыстар хайди полған. Хайди ол кізілер оны тоғасхан. Ол анда тахпахчылар чіли кӧзіділбинче ол. Хайди олаңай кізі чіли кӧзіділче. Уғаа хормачы кізі полған Евдокия Петровна че. Но иң не ӧӧні мында нименің полза. Аның хызы Жанна, анаң піс пір группада хада ӱгренгебіс. Ол іҷезінеңер, ол пістің пір книга сых парған. Сығарғабыс анаң іҷезіне хайдағ-да пайрамнығ тӧреен кӱніне. Но ол Евдокия Петровнаны кӧрерге маңнанмаан, позыл парған. А мин ол книганы тузаланчам тоже. Но мин аны тимнеем, мин сығарғам аны. Ниме. Аны тузаланчам. И пу айтыстарда полған нимелердең. Пу сірернің прай газета материаллары, прай газета материаллары, я. Газетада хыплығ ла полған, мин позымның пу блокноттарымны прай пір папкалар, чазын, газета сыххан нимелер алынҷа папкада чазылар минің. А пасхан рукописный варианттар алынҷа папкада. Сірер аны хозып полчазар, я, аны, ниме хоостыра, хайди, вот олған тузы. Олған тузы, хайди ол 5 частағда сыхтап тахпахтанды Евдокия Петровна. Анаң, анаң піди пасталча, пасталча, анаң ол ниме полған же, пістің уғаа чахсы полысчыбыс полған, почта таратчаң, сӧле алдырча. И ниме полза. Анаң ол хайди олаңай чуртастығ хайди кізі полған. Анаң нименең, пір хати мин хайди-да пол Олег Петрович Шулбаевке ол книганы ӱр нимеске, минде ол книга пір ле книга халды. Ол анаң пайрамнаң сығарылғанҷа. Аны мин прай тимнеем, а сығарған хызы, Жанна же, Жанна Георгиевна Егоровича, піс аны мағат ӱгренгебіс. Ӱрен ол, и ол аны прай ал полған. А мин пастап идӧк, ӱмесінде ары-пеер сатылығлап чӧр, таратылығлап чӧр. Ам кізілер маттап сурчалар. Нименең, ХГУ-ның библиотеказынҷа алдыра, ханҷа-да пирібіскен, мин сағынчам, ам чох полар, наверное. Анда даже ХГУ-ның ӧӧн библиотеказында же. А, ниме, аның тартыс парчам. Анаң пазох ла тігі алынҷа алдыра кӧрзе, пӧгіннер. Анаң улуғ арада ол как маң полза, сала кӧңнім кӧдіріл килзе, ол писательлердеңер. Писательлердеңер анда ниме салғам. Анаң пір нимеге тын парғам, мин анда тын салғам. Алынҷа папка, анда ханҷа пірее, ниме, хайди чоохтирға, пірее пис-алтыҷа тимде пазылых чатчалар минің. Кемнің, тоже газетада сыххан, ам сала алғыдарах ниме тіпчем, пу пістің хоосчыларның аразы. Вот, например, Михаил Андреевич Бурнаков. Хайда тӧреен, пулар пастағы кізілер полғаннар, ол Санкт-Петербургский нимеде, академияда хоосчылар. Пу же пол парча сірернің, тохтаңар, мин пір сурығ сағынчам. Пу чайаачы устар, писательлер чізе. Анда Анатолий Егорович Султыреков чоғыл? Чох. Ол мині писатель тіпчелер, аннаңар мин анда хайди ӱдістіг анда кірем. Минің университеттерім чізе. Оңдайның. Кем дее тілдері чоохтаан, орыстардаң, кстати, орыстардаң чоохтаан. Я, я, я. Валера Полежаев вроде бы. Толик, тіпче, за тобой надо с диктофоном ходить, тіпче, и записывать. У тебя такие иногда... Так, я, ам сірер же анда, ну, хайди, анда-мында ӱгренген кізілер, литературный институт ӱгренген кізілер ох нооза. Хынығ нооза, вот, хайдағ нимелерді, ну, мин, мой университет по Горькийдің хоостыра чізе. Хайдағ чол ирткен, ноға, піди ниме, мин сағынғам, чиит тустаң хайди сағынчам, мин сағынчам, сірердең пасха, сірердеңер пасха кізі пас полбас. Кстати, ол литературный институтта теенде же, кемнең дее ниме дее полғабыс. Анаң мин тіпчем, а вообще-то, тіпчем, Сибдей Томның уғаа хынығ рубрика, тіпчем, кӧп чыл полды, пілбинчем, тіпчем. Хакасияда пастағызына. Помнишь? Я, я, пастағызына чізе. Анаң минің, тіпчем, че санын кӧрзем, тіпчем, минің читі пе, сигіс пе ниме, хайзында мин пастағызына Хакасияда че. И вот литературный институттаң ары чоох парыбысхан. Минің алдымда, тіпчем, андағ нимелер, кірерге сіренген андар, литературный институт, высшие литературные курсы. ВЛК. ВЛК-зар, я. Я, я. Литературный институтта тоосхан кізілер, пістің аспирантура тоосхан кізілер парлар нооза. Анаң вот ВЛК-ны, ВЛК-зар кіріп, аны тоосхан пастағызын мин тіпчем. А мағаа ниме пасчаң, там, сағам сыхтанчам зат, анаң, тіпчем, ниме, сыхтанда, тіпчем, ам позым алды сағын одырчам, тіпчем, ниме идӧк одыр пастағызын Хакасияда че. ВЛК-да ниме паза. Вот мин пастағы чааҷы кіріспін хабарҷы. Пастағы хакастарның аразында именно по приказу Министерства обороны анда. Ну, часто анда ниме полған полар, наверное. Андағ нимелернең. Анаң ам пӱӱнгі кӱнге полза, пастағы, ниме, пастағы че ЖЗЛ-ның че. Аха, я, анда сірернің хапчаң кізі чоғыл. Анаң, ну, мында читі пе, сигіс пе, позым алды санап алғам. Анаң ниме иткенде. Сірер хондырған пис парчалар чох. Анаң сірер, а сірер Майнагаш мында соавторство тіпче, ниме, сығарып салғанда хайдағ хынығ тіпче. Ниме дирге же, истерге, пысанды хынығ, ол ӱгретчілердең. А піди сынап алза, піди, ну, алғымны алза, улус тӱзі, хакас чонны алза, пістің пастағы чыллар, пастағы мастер спорта кем полған чізе. Вот Алексей Николаевичтің арбазы, я, а меге кем-де чоохтаан, Асочаков, кем, Владимир Маркович. Чох, олар пір чыл соонаң, анаң Инкижеков, ниме, Дальний Востокта. Оларның прай, олар че, хайди пол парча мында. Олар толдырын, может, толдырта салғаннар. 60 чылларда примерно че. А Алексей Николаевич 61 чылда, мында именно фактор, хайди тіпчелер, ты с бумажки человек, без бумажки букашка. Я, ну, мында, мічікке санға кір. Я, мында вот андағ, а олар анаң че, хайди, піс же махтанза, чадырым чох, махтанза, хынчабыс, кӧмес ниме же. Олар ам книга сых парған. Прайзы, хайди-да именно килген, табан миндер киліп алып, салчыхтаң парча. Ну, хазна идеалдар полча. Мин почему чазын ағыл пілмеге. Что ол анда даа толдырыбысхан. Толдырчалар кӧп кізі. Ам, кстати, кемнең, Кирилл Золотаревтің хардызының арҷылы, артистің. Ол кӱресче, спорт узы, хондар ниме парчалар. А мин пастап видео хынматкам, Артём Никитич тіпче. Кирилл, тидір, ікі хати толдырған тіпче мастер спорта. Ну, пирбееннер тіпче ағаа. А, ну, бар. А пірееде пол парча, вот, Совет Союзы тузында турнир парча. Анда 15 республика Союзта же. А оларның положение анда. Анда иң асхынах тӧрт республика поларға кирек. Ну, например, Белоруссия, Казахстан, тӧрт республиканың кӱресчілер килерге киректер, я, Украина, мына, же, Грузия. Кирилл харбас че, первое место ал полған. Всё, мастер спорта СССР. Ам кӧрчелер, анда ӱс ле республика. Ну, хайдағ-да сылтағлар, я, тап, я, анаң мічік пирген. Чоғыл. А иди ойнағ, суулап чӧрерге же. А мин ам, ниме дее иткенде, Гаврил Гаврилович мағаа даа хынығ ниме дее халғабыс. Чоохтап халғабыс. Мин ам автобиография пастырчам, позымның арачы. Пастым, пастым, махта тидір. И мин харахта кӧрем, хол салбазым, как главный редактор. Хайда-да ол пічік кирек полған, автобиография же. Ну, мына, ниме полған. А мында пас, пас, ам халғанызын нимелердең пас парчам. Хайда ниме дее маңнағам че. Анаң оларның санында, ну, писатель, публицист, пятое, десятое, киноактёр пас салғам. Автобиография. А Анатолий Егорович Золотарев киноактёр. Я, киноактёр пас салғам. Кинода суурынғам же мин пір кинода. Правда, аны кӧзітпееннер, вырезали. Ну, факт то, что мин суурынғам. Я, я. Анаң ары мин позыма киртчем, что мин киноактёрзым че. А пірдее документальный чоғыл, киноны, лентаны хылыбысханнар. Я, я. Расул Коликовтың ары ол, «Конец императора» тайга же. Ам Гаврил Гаврилович хығырып, мин звонить полча. Кірді комиссия, исчем, хатхырып, майых пирзең иле. Ам ниме, а пулар идӧк халдыр, хулахтарын, холларын пылыхтап чӧрчелер. Я. Ленин кирчек полған, Владимир Маркович Асочаков, и что, ӱзінҷізі кем полды, язбанаң, ӱс кізі, 60 чылда мастер толдырыстырлар. Ну, пірдеезіне ниме пирілбеен. А кем, Алексей Николаевич, ниме дее, ол среди, ниме, студентов Россияда, ниме дее, буревестники же, ниме, третье место алған, и мастер спорта выполнил. Ағаа ниме пиргеннер, чазын тудындырыпсыңар, всё, пастағы мастер спорта. Так, ам сірер хайда кинода суурынғазар? Вот там. Ам кем, говорит, мині хығырча. Кірді камераға, исчем, хатхырып, майых пирзең. Сохчам, хайди, пірее чылар полча, піліп парчалар ба? А мин председатель стаканза, мында, ну, хайди тіпчелер, ол туста пастых полған ол. Ол туста, хайди, да, конечно, а то санасчаңнар ол тоғыс, ол нименің чізе, ол Удужеков постоянно тіҷең полған, за, тіпче, нименің, что наравне с представителями администрации же. Я, я. Ам кір килдім. Гаврил Гаврилович салғысхан одыр салтыр. Мин кӧр салғам. Ол тіпче, хатхырча. Ам алдыма салды минің. Ол автобиографияны же. Ая, ол тидір. Мына Сидор тіпче, тіпче. Ам кӧрчем, ну, мына Сидор тіпче. Киноактёр даа Сидор, Сидор турар кирек полтыр. Мин сӧм, а ноға? Мин же киноға суурынғам. Ниме? Анаң экранда кӧзіткеннер бе? Ну, кӧзітпееннер, хыплабыстырлар. Ну, мин же суурынғам. Ікі кӱн суурынғам. И меге тӧленнер как, ниме, хайди тӧктирге, артист драмтеатра, Хакасского драмтеатра. Хынығ сурығ, нинҷе тӧленнер сірерге анда? Анда даа, именно даа массовкада ойнарға чимелер же. Я, я. Ікі салковай чуртаң ахча кӱн алҷаңнар. А піске, в смысле, мағаа в том числе, и драмтеатрның артистеріне салковай алтын ахча тӧлеҷеңнер. О, пір кӱнге. Кӧдірген сірернің пір кӱнге. Так, мы же актёр. Піс же настоящий актёр, собственно. Я, я, ну, в принципе. Анда мин актёр Хакасского драматического театра пастадырлар. Ам ниме полдыр? Ам мин ам аны пирҷем. Пу пір чымғандар. Ам кем кӧрді, кӧрді. А мин хайди, мин тіпче, мин ам хайди полим тіпче. А тіпче, ма сірер хайди поларзар. Мин тіпче, алты кинода суурынғам тидір. И ол киноларда, эпизодтарда же, и прай нимеге кіргем, и мині кӧзіткеннер тіпче. «Хозяин тайги» кинода же, ол же анда, ниме пол, не то, что чуть ли не главный герой, а ол мылтых чоохтаң пол, вот, ӱн говорил, говорил же. А пасханнар ниме, Средняя Азия, ханҷа, Москваның художественный университетінде же. Средняя Азия алдыра парҷаң полтырлар. Дальний Восток, нимелер, Советский Союзның прайы пір салтыр ол киноларға суурынып. Пір ниме тіпче, а вот видишь, мында кем уже, ипчізі Валентина Филипповна же еврейка. И ол аны лохтаң сӱртіп, прай чирде алдыра киріп сыхлаҷаң. Анаң ниме иткенде. А мин хайди полим тидір. Мин алты кинода суурынғам, мин прай чирде кӧзіткеннер мині тіпче. А мин пірдее чирде паспинчам, что мин киноактёр. Мин, а чё? Так, сірер хынчазар паспаңар, а мин пазарым килче, я. Мин ағаа чох тіпчем, нооза. Я, я. Кӧріңер, тіпчем. Это же ваши проблемы. Я, я. А кем сірерге харап полча пазарға? Я. Пазар. Так, хайдағ кино полған ол? «Конец императора тайги». А, тіпчем, я, я, именно ол Голиковтың ыры анда. Я, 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 я. Ол, ну, вертолёт, одырып, тартып парчалар, тағлар, Орджоникидзевский районда. Андыра. А, ниме, хайдағ роль полған анда? Мин позымда ниме итпеем. Вот, кстати, я кемнең хада пір комнатада чуртаабыс. Язба. Инкижеков, ну, председатель облисполкома полған, а пічіксі уже соонаң пір комнатада чуртаабыс. И меге хынығ хандыра тыластар чоохтаан. Яхшы, карманыма алып салғам за. Ол артист полған, Инкижеков? Чох, ол Инкижеков ол артист полған, театровед полған, Леонид Трофимович, театровед полған, пастағы дипломированный хакастарның аразында же. А мынзы аның хулу чаа тузында. И нимелернің, там, пу, там, ну, КГБшниктернің, НКВД-ның же ниме, кабинетінде пиктін салып, сутка баррикада, ниме, изігін пиктеп салып, уже килтірлер, арестовать поларға, шалғызарға же. Яшкарма харағым алнында турча ол апчағас. Сыдаар мында ӱрет парғазыла. Анаң ниме? А, ну, че анаң андар. Анаң ниме парғанда, пісті вертолётта алып чӧрчелер, анда тағзар, тағзар. Хандырла, вертолётта киле асхынах кізі анда, но кӧп полза, читі-сигіс кізі марса марар. Хыстынарға чарабас анда тағлар. Иди алдар сығарып, анаң пісті апар салған. Ам соонаң меге тоже хынығ ынзам. Хайдағ именно ойнирҷых мин массовкада же. Ам массовканы хығыр полдылар. Меге, ну, мында тастап чӧр, мына анда реквизит майғасын ипчі. А, ниме, по-моему, Бутанаев Анна ибірче ӱстӱн хандырлар, ол симпатичный, пизік арах. Ну, вот, так, массовка, анаң пас килдім. Артист Хакасского театра тіпчем. Представляешь, ну, раз пазылғанда артист Хакасского театра же, профессиональный актёр. А мин, ну, мында тастап парысты. И что я должен делать, тіпчем, анаң же. Тастап ниме пар. А ниме килген: «Вы что, первый раз, что ли? И что, профессиональный актёр называетесь?» тіпчем. А мин тіпчем, кинода суурынарға киліскен тіпчем. Анаң тіпчем, ниме, подбирать идедір, ниме, подтягивайте, утягивайте, андар одыра. Короче, пысхах ӧдік аңҷыларның че. Нименең, хайдағ-да мындағ, ниме, сарым сығарах ыстын, ниме, ибіразында кис парҷаң. Хайдағ-да, ниме, кӧгенек, узун хур и парик. Мындағ узун сағалығ че. Короче, апчах. Аны кизіп алдым. И ниме, пысхах ӧдік тіпчем зе, пысхах ӧдік ол ниме зе, хайди чоохтирға аны. Анаң ол аңҷылардаң кис салзаң, аны пу тізең ӱстӱнде палғабызар кирек полча. Мин читісте браконьер полғанда, пасха ӱдірерге чӧрҷеңмін. И мағат ол аны. Чымчах ол тастарҷа, тастар прай пілдірчелер, хайдағ тастарҷа. Ам аны кис алдым. Но ол пак чоғыл пірдее палғабызар, ол пасха ӱдіртең хар кірбес еді, ӱр ол тізең ӱстӱнде палғап салчалар анда. Ам тудым алып пас чӧрчем андар ла. Ам кемдір, и репетиция, позым алынҷа чалғасхан, репетировать парчам. Пас ӱргезе. Ам кемдір ах тіпче, актёрлардаң. Кемдір хығырча мині. Ну, мында чалғасхан пас чӧрчем, кил, пісте мында суурчалар тіпче. Ам килдім, ол турларда бит тудым алып пас килчем, хандар ла тус парбазыннар тіпче. Ам киліп алып, ниме, кемдір мині, тігде тіпче, азырапчалар, паралар, азырандың ма тіпче, мин тіпчем, чох, азырмаам. Ну, тігде азырапчалар, паралар тіпче, че паралар. Ам парибысты, хайда тігде ойладып одыр. Чалаң аттығ че, ойладып одыр. И кем пу, Света Чаптыкова, Селегеева, не, Чебодаева. Мының изернің алдында одыр, иди андыр одыр. Чох, чох, тіп, аттығ чылытча. Кӱлдір охты суғ, хызыл командир киліп одыр. Андар нимес, арасында. Анаң хрипче шире халды, хайдар-да тагиндер алдыр, аттығ ӧледі халдылар. Ам тоғызының охтыр толдыра Орджоникидзевский, Ширинский, и анда пу Шарыповский районнаң алай хайдаң, тігі Краснодарский крайдаң че охтыр толдыра. Ну, санахлы полза, ханҷа, чарым муңҷа, может, полған полар, наверное. И нимелер, вот, махым ханған анда. Чаптыхти, в смысле, изер чох че. Чи туулар. Охтырды хомчылап, ол тағларҷа шулытлай чӧрчелер. Ол удур алып, ниме дее кирек анда, массовка, кӧзіт кирек, что, ниме, татарлар хайди, что шынча. Хайди, хайди, анда аңдарылбинчалар, мин уже, мин аңмай парып турчам, мин чалдыр ол станам нимес, пысхах итхі дее чалдыр тартып алып кӧріп одырчам, мин чалдыр. Ам азыр алдыбыс, ам нандырайынчабыс. Нандырайын килдібіс. Ам ниме дее, сдавайте тіпче. Рухлядьча. Сдавайте. Как тіпчем, сдавайте? Мин киноға суурыларға килгем, хаҷан ниме. Так уже сняли, тидір. Как сняли? Я же не попал в кадр. Вот нече полған, ахсаң пас ӱрген. И самое смешное, я армияда служить полчам. Армияда служить полчам, ниме дее, Дальний Востокта. А мин тіпчем за свободу выхода из части, как корреспондент, военный корреспондент. Ам хайда даа пас парим, ниме дее, реклама, кино, «Конец императора тайги». Хайда даа парчам, айланып киліп алып, ниме дее, командир роты олар кире салдым. Товарищ старший лейтенант, вечером отпустите, ниме, киноға, прай рота, анда обслуживание, рота обслуживание же, прай ротаны позыдаңар тіпчем. Ам анзы, ниме, а что такое? Ну вот, кино про мою Хакасию, про мою родину, где я снимался, тіпчем. А под вашу ответственность, товарищ сержант. Да ради бога. Ам, мин стройға турғызып алып, андыра, ниме, арах нимес полған кинотеатр. Летний кинотеатр полған. Ам анда одырып салдыбыс. Мин правильно чоохтап парчам. Вот. Мин тӧреен чирімнің арасында кино. Ищите, ребята. Ам, ниме дее, пу Ортын Азияда казахтар анда, нимелер, сурапчалар анда. Товарищ сержант, когда вас будут показывать? Подождите. Вот, ам анда пасталча, чалғызығ анда, ну, зартнавшылар, тӱсіліп. Анаң ниме дее. Вот, всё, скоро будут показывать. Ам Коликов, ну, шыдап одыр. А мин анда чон аразында, ну, пас ӱрчем, лапчахча, сағал чалдыр, прай ӱлдір полған, ну, чалдыр. Ам ниме парғанда. Сейчас будут показывать, тіпчем. Вот, вот, смотрите. Холым улап салғам. Вот, вот, я, тіпчем. Пасха кізі. Ам ниме парчам. Олар даа киртіп, вот, я, грим, артист андағ поларға кирек. А позым чоғылзым. Анаң на чарғаннығым, ӧстіг, андағ сағынчам. Ниме полған. А кирек хайди пол парзын, ам кабинетімде одырып одырчам. 78 чылда повестка килген. Армияға. А чо, армия, мына, ниме тіпчем, повестка, ам одырып одырчам. Елена Антоновна, замредактора, кір килді. Кічіг ниме чох одырып одырсаң, я, тіпче, тіпчем, я. Мында, тіпче, ниме, массовкаға кізілер кирек, тіпче, парарзың ма? Ӱр бе? Аны, ниме, 2 кӱнге. А, 2 кӱн суурарлар, ну, чолға 3 кӱн парча, короче. Командировка пас пирем, тидір. Мин ікі командировочный алчам редакциядаң. И тігдер пар полза массовка, ещё Щёлково ахча алып одырчам. Ирдең под роспись, вставай сюда. Анаң ниме, вообще, хынығ, ам ол кирек мында, ниме парчанда, чуртап парып одырчам анда. Ну, в общем, пілдім, ютубха материал сығарчаң, тихий пасчаларым. Анатолий Егорович киноға хайди суурынған. Сынап, сынап, я. А кем, анда, пу пістің нимелер, ну, тоже, тірі хулиганчиктер языбалар. Кӱн узы иирде, ниме, дискотека. А полған элитный ниме, турбаза полай, курорт полай, хайди, в общем, аны пастыхтарға. Ой, мына пір комнатада ікі ле кізі чуртапча. Пу кино суурчатхан. Піс, я, пілчең чирде же. Мына только для ответственных партийных работников. Пір комнатада ікі ле кізі. Пірер парлар, пірер нимеліг комнаталығ. Пірер, ну да, пірер кізі. Одноместный в смысле. Иди одырған ниме. А вообще, ниме, анаң кемге дее Яштан ол Инкажековтың адын пірдее харағым алнында турча, пірдее ниме, сағысха кир полбинча. Вообще, конечно. Ам иди одырып алдым, иди одырып, сынап та. Хынығ нимелер, анаң пірее чох, Саша Инкажеков пір хати меге чуучап полған. Мында одырып одырча. А мин ол парча, ну, хығырбазаң, син буква ближнего хайди тирзің ниме. Ол парча повесьті. Мысал, сағыс салғам за. Ам хайди даа кір килген. Чох, одырчабыс. Анаң, чох, минің пӧгін ирімде таңда кӱннің сурып парчам за. Саша, ты не знаешь, говорю, вот, ниме, говорю, парча повесьті сурып одырарға сағынчам, тіпче. Чох, тіпчем, пастағы чатыр, ікінҷі чатыр, алынҷа книгаларның чатыр. Анда 180 ханҷа-да страница полған минің, вроде бы, пастағы чатырға же. А, чох, 120 ханҷа-да, но детский повестушка. Анаң соонаң мин хоза пасхам, 180 азыра пас салғам, хайда-да чачыл минің пирді уже отпечатанный же. Аны Сашаға чоохтапчам. Вот мында, тіпчем, олар Асхыс районындағы синде утып алдылар, отборочный. Ам Ағбанзар алдыра область синінде харбал, нимедегі парғачылар, футбол ниме. В общем, медальдар ниме итіп, чоохтап, чоохтап, ам хайди полған, піди алдыр полған. И ӱзінҷі чардығы, самое главное, тіпчем, ол ікі, именно, ӧӧн матырларында. Пірсі нападающий, пірсі вратарь, ниме, легионерлер полып парғаннар. Тадар табын ағастар, легионерлер же. И олардаң апчағас телевизор кӧріп одырча. Телевизор алнында одырып, футбол кӧріп парча. Ол частығ же. Ам внугы киліп ал, хости одырча, итчең уже майых пар тур ойнап. А, ниме тіпче. Кӱсліг. Ағам, ағам, так пу же минің ачам мында чӱгӱрче. Короче, хайдағ-да ниме дее, Европа чемпионаты полар, хайдағ-да основной составха команда кір полтыр, хандыр ойнап парча. Ам Сашаға чоо табылтыр парча мында, піди, піди, піди паза кирек. Саша одыр килді. Хун, то ли сабыз ниме тіпче. Хайди полдың, Саша, тіпчем. Ну, одыр полғазың, тоғынмин тіпчем, аты пазох. Ну, ладно, Анатолий Ильич, ниме, пу чоох хынығ, ам, мин сағынчам, сірер неке май университет ам пазарзар. Пу мындағ чоохтарда киноға суурчатхан актёр полғаннарын хынығ пір саринаң. Но мин ам пас полдым, кізілер чӱлен читіп полбастар, мин дее кӧзітчем. Мин наа технологиялардаң тоғынчам. Чӱлен читетсің бе? Ну, мин уйан пазында прай чізе. Ну, алғыс ползын, там, Анатолий Ильич, пу чоохтар ӱчӱн, мин санапчам, ниме, конечно, сірернің улуғ тоғыс парча пу. Ну, кӧглердеңер тоозылча чоғыл, да, полған на теманың тоозылча чоғыл. Конечно. Аның, Ам ол даа нимелерді ал полза че, писатель, ол чарых чылтыстарны даа ал полза че. Писательлердеңер можно, полған на писательдеңер алынҷа книга пазынарға можно. Ам даа нинҷе-нинҷе чуртирға кирек, я. Фу, конечно. Хайди чоохтаам, наверное, я, Михаил Еремеевичтеңер ол Микаэльні пасчаң даа че. Меге чох атхырысханнар же кізілер. Чё вообще ниме, алаң чоохтаза, піс аны же как свои пять пальцев знаем. Ну, піс чапсыхханны піске чоохтап пирзең че. Анаң, ниме, чох, сірер дее пілчезер, пастар, ну, сірер пазар, мин паспасам, мин хыйа парзам, сірерге ниме дем, чох, ниме деңер. Анаң тіпче, піс чох алыбызар, что ли, на свои деньги книги издавать че. Ну, ладно. Мағаа чоохтап пиріңер, тіпче, Михаил Еремеевичтің нинҷе ипчі полған законный. Кӱтӱ. Чох, андағ ниме, Дон Жуан, что ли, полған? Мин пілбинчем, тіпчем, Дон Жуан. Анзы, ниме, законный ханҷа ипчі полған, тіпчем. Пілбинчебіс. Вот видите. А то 100% прай пис сала чіли пілчебіс. Нинҷе пала Михаил Еремеевичтің, тіпчем. Хырыхтарлар, тохтапчалар. Анаң тіпчем, а нинҷе книга, сборник анаң сығар салған че. А Михаил Еремеевич кӧзідіг полған че ол. Стихтары же пір нименең пасха чізе алдыра кӧзідіп чӧрҷең. Пір стихті же. Ниме, аннаңар аны, піди ағаа кічіг стихтарды алып алза, ниме, тың кӧп чоғыл, аны Валера санап чатхан. Майнашев, хаҷан Михаил Еремеевичтің орнына аны таап алған тіпче. Сығдырысча. То ли килзең, а, тіпче, чай даа ізіп алаң, тіпче. Кӱндіз одырып парим, пір айна даа кірбеді, тіпче. Анаң парчам, чох сах одырып одырчабыс, анда чай ізіп одырчабыс. Ну, алдым итіп одырча. Мағаа итчең ла чоғыл тидір мында. Как раз 90 чыллар пастағы че. Именно тіпче. Кім ханҷа ниме пас салған, стих пас салған, чыындыларны алдыма салып алып, санап одырчам, тіпче. Анаң Михаил Еремеевичті дее кӧзіттім, тіпче. Пастағы чыындыда, например, андағ, андағ, анаң соонаң ікінҷі чыындызын саралдыр ол пір-ікі кибеліс кир салча, тіпче. Чтобы чон, ниме, ну, чахсырах че. Анаң ӱзінҷізін тимнепче, тидір, пастағы чыындыны пазох ла кӧп арах кізілер ол салған. Пазох андар алар, мисал, ікінҷі чыындызына пазох андар хос салча, тіпче. И в итоге чего, ниме, кибелістер чыыл парча ниме. Такое ощущение, что ол мағаа андағ пасча че. Ниме полар. Анаң, вот, видите, тіпчем. Где метр алдында, тіпчем, это же кӧмес ниме поларға. Вот, на Майнашевтің аның, ну, мин пілчем, нинҷе, ӱс чыындыда аның хатылчатханы чоғыл. А Валера ол саринаң ниме полҷаң ол, хайди-да, ниме арах. Мағаа чапсых полған андағ хыйға ол саринаң, сынап та аның хатылғаны чоғыл. А кемнің ниме чыында, идӧк. Пу Валерның арада материал сығарғанда, кем корректорлар тіпчелер. Андағ ӱчӱн оғаа даа пас салғаннар тіпче, ниме. Кемнің? Ну, Хунғанның ары же. Ӱзінҷі ипчізі, Зина Аршанова, ӱзінҷі ипчізі. А пастағы ипчілері кем полған? Тіпчем, аны даа пілбинчем, тіпчем. А пу зе, ниме, пу Рая Исакова мағаа чох, Хун чуртаан че. Аны хынығ чоохтаҷаң полған. Тоже тіпче, ниме, а Рая Исакова пас салған материалларны вообще мында тоғынча тіпче. «Горе от ума» теен оңдай пу. Найлаштыра хыйға пас салза, пістің мындағылар даа піліп полҷаң полтырлар. Аннаңар Валера тіпче, ниме, заумно пас салча, найлаштыра че. Анаң Валера тіпче, сыбырға че, анда ниме пастхан тіпче. Кемнің ады? Хыстың ады. Или это уре, кире, кӱлетібістер, арах салып парча тіпче. Райны хындырып пас парча тіпче, позына ара материал ит парча тіпче. Кізінің туралығын, хыстың пусхачы тіпче, пахпар чазып алма кізі. Че, чазып салар. Ам кем парторг полған за, Терентий Гурьевич, ниме дее, чӧрді. Анаң ниме чінде, анза тоғысха парысханда, Валера, пас чӧрчем, пас чӧрчем тіпче. А сағынчам, че, кӧрем, Райны миннең ары пасча мында. Хығырғам, хығырғам, ни черта не понял, тидір. А хайда-да ысханда, тіпче, чумахтапчалар, тіпче. Кем, Раиса Терентьевнаның хығырған пас, ниме бе? Я, я, я. Но ол же мындағ философия оңдайынҷа, андағ терминнернең, андағ тілі пасха полар аның. Мин ВЛК-да ӱгренчем дее, нинҷе-де кізі аны сағысха кирген анда, нимелердең. Пу хайди, Союз писателейде постоянный представительлер полчалар зе, республикалардаң че. Анаң пір казах табын, анаң бурят, что ли, хайди-да табын. А чё, ну, откуда, с Хакасии? Сакова, землячка, землячка. Она академиком стала. Она не защитилась даже ещё. Как? Она должна быть давно уже академиком. Пістің хыринда тидір, пісті даже в упор не признавала тіпче. Мелюзга какая-то. Хайди кӧрігліг, хайди кӧрігліг, олар же. Сыныхтаан айлы. Ам ол Худайға сағып парбыс. Мин сағынғам докторский, ниме тіп. Аның докторский парус ас нимес пе? Аның докторский. Кандидат исі, ол доктор защищать полды пірде. Ну, пілбинчем, чоласпаам, но ниме. Пір хати тоғасхабыс пе, ну, нимеде, городта. Ол ам пеер кил парча, именно пу Худай кирегінең андарлар сағып парбыс вообще. Ниме тіп. Слушай, ну ладно, Антон, алғыс ползын сірерге чоох ӱчӱн.